Ауаҩ гәыраз, ауаҩы лаша, алафҳәара иазҟазаз, аҟыбаҩ бзиа злаз иаамысҭашәаз. Абас дыргәаладыршәоит Никәала Константин-иԥа аус ицзухьаз, дыздыруаз ауаа. Аԥсны жәлар рартист Никәала Чқәан дынхон Афон Ҿыц. Лассы-лассы Аҟәа Мҳаџьыраа рыԥшаҳәаҿы иҟоу акаҳуажәырҭа даҭаауан, бзиа ибон араҟа иаамҭа ахгара. Алаф илан, уи ҳәарас иаҭахыз, идикылон алаф. Аҭоурых бзиаӡаны идыруан. Абра аҳәынҭқаррақәа рҟынтә иаақәоз аҿы театр еиҳабацәа роума, даҽаӡәума, Колиа днаргон, уи ҳаракыра рманӡа иреиҳәаша иара идыруан ибзианы. Никәала Чқәан далгеит Москватәи аҳәынҭқарратә институт атеатртә ҟазара аҟәша арежиссиор изанааҭ ала. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аус иуан Шәачатәи ателестудиаҿы режиссиорс. Иара убас асатирақәа ртеатр Чари Рамаҿы актиорс, режиссиорс дыҟан. Никәала Константин-иԥа аҳәынҭқарратә филармониаҿы асахьаркыратә напхгаҩыс дыҟан аамҭак азы. 1970 шықәсазы аҳәынҭқарратә акәашаратә ансамбль Шьараҭын раԥхьатәи аконцерт Никәала Чқәан иоуп имҩаԥызгаз. Убри инаркны Аԥсны анҭыҵ имҩаԥыргоз аконцертқәа конферансиес дрыман. Асцена аартны, ансамбль Шьараҭын ҳәаны, еиҿикааит Едуард Бебиа ҳәа ансамбль, иит ансамбль ҳәа изҳәаз, Чқәан Колиа иоуп иара, афилармониаҿы. Ауаа зегьы даараӡа ибзианы ирыдыркылеит, абас игыланы рнапы еинырҟьон, иаргьы иқәра маҷын усҟан, 70 шықәса ракәын иқәыз ҳхәыҷқәан, аха иара иоуп иаазыртыз. Нас, џьара ҳанцоз, Казахстанума, Узбекистанума, Урыстәылоума, иара иакәын, Едик рыцҳа данзымцоз, нас, аус имамзи, иара еиҳабыс дҳациҵон иара. Конферансиесгьы дыҟан, егьысгьы ансамбльгьы абас даҳхылаԥшуаз, ус акәын дшааз иара. Ансамбль ҳанықәгылоз, зал Чайковского, ихьӡ зхоу, Чайковски ихьӡ зхоу аҿы иара иоуп иазыртыз уа. Акәашара ҳалагаанӡагьы иара изыҳәагьы инырҟьон, убри аҟара ицәажәара ус иҟан иара. Аурыс бызшәа бзианы идыруан, ҵара иман, режиссиор ду бзиан, ҳәарас иаҭахузеи. Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ Никәала Чқәан Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә театр аҿы иқәиргылахьеит аспектакльқәа: Абзамыҟә Хикмет иҩымҭала, Агага Шварц иҩымҭала. Никәала Константин-иԥа еиуеиԥшым аспектакльқәа рҟны дыхәмархьеит: Асас еиқәаҵәақәа, Иҭахы-иҭахым, Ахәышәтәҩы, Хабжькәыт, Данаҟаиу ҳәа. 80 шықәсақәа рзыҳәан ҳара ҳалганы ҳанаа, Колиа аԥсуа театр аҿы усҟан Митиа Кәыртаа аиҳабыс даман, иԥхьан иҳәаны даарган аспектакль абри Шварц ипиеса иалхны, Тен, ашәшьыра ахьӡ ансырбеи сангәылиа, Хәыта Џьопуа, Миран, Ҭаниа, саргьы убра акапрал сыхәмаруан. Ну, сара сыԥсҭазаараҿы ахаан уи иреиӷьӡоу ҳәа хҭысуп ҳәа исыԥхьаӡоит атеатр аҿы арепетициақәа зегь ныҳәан, иара аспектакль ныҳәан. Аха иара егьааны убас абри ауаҩра анамыс змоу, абри аҭакԥхықәра рацәаӡаны имцхәны измоу, абри ихы амцхә аџьабаа иалеиҵон. Уара, Кьасоу, абри миашамкәа исзыҟамҵазар, абри абас иалымҵыр, абри абас иалымҵыр, абри. Нас џьара хәыҷык иманшәаламшәа анибалакгьы, инапы ҟьаны дыԥрыҵны дцон. Акыр шықәса аҟазара знапы алакыз, абаҩхатәра ду злаз артист Никәала Чқәан ианакәзаалак иус ламыс цқьала дазнеиуан. Иара убри аҟынтәгьы ахәаԥшцәа рыбзиабара ду иман, иҩызцәа, иколлегацәа иуаҩреи игәыҭбаареи рзы акыр ҳаҭыр иқәырҵон. Никәала Константин-иԥа ихаҭа изныкымкәа иазгәеиҭахьан, иарбан занааҭзаалак ҭакԥхықәрала ԥсыцқьала уазнеиуазароуп ҳәа. Амци атеатри, амци аҟазареи еинаалаӡом. Уара ухы агәра умгакәа, дара угәра ргаӡом. Амц уҳәоит, урҟьоит иаразнак. Ианеилырҟьо, угәы иаахәоит. Уаацәырҟьеит амацәыс еиԥш, идыдит, аха иандыдуа, иааинырҟьеит, уԥсы ҭалоит. Абри реинҟьара азы ҳабзагьы зцәырҵуа, убриаҟара уакуеит, убри асцена асабагьы хаахоит. Убриаҟара асақәеи апудреи реиԥш, сабаӡам уи, пудроуп, сақәуп. Аԥсны жәлар рартист, актиор, арежиссиор Никәала Константин-иԥа Чқәан иԥсҭазаара алҵра цәыӡ дууп ҳмилаҭ культуразы. Иҟазара ҳараки, иуаҩреи иламыси рыбзоураны дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы наунагӡа даанхоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.